Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Кавказы экономикон райрӕзтӕн хицауад рахай кӕндзӕн 7 миллиардмӕ 500 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы хицауады пресс-службӕйы. Ӕргом цавӕр къабӕзтӕм аздӕхдзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Дзӕуджыхъӕуы епархи Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта, зын уавӕры цы бинонтӕ сты, уыдонӕн. Се хсӕн бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ чи хъомыл кӕны, уыцы бинонтӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ерыстӕ хоккейимӕ къахдзоныгътыл аив бырынӕй. Сӕ арӕхстдзинад ихыл равдыстой ӕрыгон фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Мадзал сарӕзтой спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинад парахат кӕныны декадӕйы фӕлгӕты. Уӕрӕсейы хицауад хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ рахай кӕндзӕн авд миллиардмӕ 500 милуан сомы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экономикон райрӕзты программӕтӕн. Уый бабар кодта бӕстӕйы премьер-министр Михаил Мишустин. Уынаффӕ рахастой Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экономикон рӕзты стратегион сессийы протоколтыл ӕнцайгӕйӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд ацыд фарон дыууын ӕхсӕзӕм ноябры. Афтӕмӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды пилотон регионты Цӕгат Ирыстон, Мӕхъхъӕл ӕмӕ Дагестаны энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты экономикон райрӕзтӕн рахай кӕндзысты авд миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Рухстауӕн министрады регионтимӕ иумӕ фыццӕгӕм февралмӕ бацӕттӕ кӕндзысты 2030 азмӕ астӕуккагмӕ профессионалон ахуырады райрӕзты программӕ. Къабазӕн рахай кӕндзысты 11 миллиард сомы. Уыимӕ ма фыццӕгӕм маймӕ развӕлгъау банымайдзысты автомобилон фӕндаджы арӕзтады аргъ. Фӕндаг хауы Цӕгат Кавказ ӕмӕ Сау денджызы туристон кластертӕм. Уӕрӕсейы туризмы комитеты ма арӕзтады ӕмӕ экономикон рӕзты министрадтимӕ, уыимӕ паддзахадон корпорацитимӕ снысан кӕндзысты туристон инвестицион проекттӕ. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕххон курортты инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ. Уымӕй уӕлдай ма регионты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной технопарктӕ. Сӕ снысаны проекттӕ регионтӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной фыццӕгӕм мартъимӕ. Медицинон кусджытӕн бар радтой хъӕуы хостӕ уӕй кӕнынӕн. Уый тыххӕй закъонӕвӕрдмӕ хаст сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацыдысты ацы аз фыццӕгӕм январы. Уӕрӕсейы хицауад фӕнысан кодта фармацевтон архайды сӕрмагонд лицензитӕ. Медицинон кусджытӕн амбулаториты ӕмӕ фелсырон-акушерон пункты афтектӕ кӕм нӕ уа, уым сӕ бон уыдзӕн льготӕйы хуызы хостӕ раттын ӕмӕ препараттӕ уӕй кӕнын. Раздӕр ахӕм бар ӕрмӕст уыд фармацевттӕм. Бафиппайын ма хъӕуы уыимӕ, ахӕм хуызы афтектӕ кӕм нӕй, уыцы хъӕуты цӕрджытӕ хостӕй цух нал ӕййафдзысты. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм медицинон организацитӕн фармацевтон лицензи райсӕн уыдзӕн ӕнцондӕр. Цӕгат Ирыстоны 234 фатеры эксплуатацийы ратдзысты жилье для российской семьи, зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ТАСС-ӕн фехъусын кодта республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры хӕдивӕг Бӕззаты Дмитрий. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Уыимӕ ма йӕ фӕлгӕты квадратон метр самал кӕнӕн ис базарадон аргъӕй 2% асламдӕрӕй. Ӕдӕппӕтӕй 2000 дыккӕгӕм азы кӕронмӕ эксплуатацийы ратдзысты 64 000 квадратон метры. Дзуапдӕттӕг министрады ма куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат чи ныууагъта, ахӕм бинонтӕй 26 хаст ӕрцыдысты сӕрмагонд хыгъдмӕ сертификаттӕ райсынмӕ. 2000 дыккӕгӕм азы фыццӕгӕм июлӕй паспорт райсыны фӕтк фӕивдзӕн. Райсӕн ӕй уыдзӕн фондз боны ӕмгъуыдмӕ. Ногдзинад аххӕсдзӕн, паспорт электрон хуызы чи иса, уыдоныл дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады пресс-центрӕй. Ведомствойы ма куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй июлӕй ног паспорт ратдзысты фондз кусгӕ бонмӕ. Уымӕй уӕлдай дзы нӕ уыдзӕн паспортисӕг фыст кӕм у, уым уым цӕры ӕви ӕндӕр ран, стӕй йӕ цӕмӕн ивы, уый. Паспорт райсынмӕ курдиат бадӕттӕн ис мидхъуыддӕгты министрады хайадмӕ, бирӕвӕрсыг центр кӕнӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ паспорт райсӕн ис 10 бонӕй 30 бонмӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Вараздат Григорянц. Самбойӕн Цӕгат Ирыстоны бындур чи сӕвӕрдта, ууыл цыд 92 азы. Фӕндзай азӕй фылдӕр куыста тренерӕй Дзӕуджыхъӕуы. Фӕсивӕд ахуыр кодта дзюдо ӕмӕ самбойы хӕцыныл. Ӕнусы рдӕгмӕ Вӕрӕздат схъомыл кодта ӕнтыстджын спортсменты. Уыдон сты Советон Цӕдисы ӕмӕ Уӕрӕсейы турнирты, уыимӕ чемпионатты уӕлахиздзаутӕ. Ӕвӕллайгӕ куысты тыххӕй Вӕрӕздат Григорянц хорзӕхгонд уыд бирӕ хӕрзиуджытӕй. Се хсӕн «За заслуги в развитии физической культуры и спорта России» кады гӕххӕттӕ, уыимӕ «Почетный динамовец России» ӕмӕ «За заслуги в развитии физической культуры и спорта» майдантӕ. Рахизфарсы районы полицӕйы хайады кусджытӕ ног аз ӕмӕ Цыппурсы фӕдыл арфӕ ракодтой се дзард сӕфт ӕмкусджыты бинонтӕн. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой Рахизфарсы районы полицӕйы хайады хицау Тигран Абагов, мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы сӕрдар Уазӕгты Феликс ӕмӕ хайады кусджытӕ. Ныййарджытӕн загътой бузныг, ӕцӕг хъайтартӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Уыдон сӕ цард нӕ бавгъау кодтой сӕ фыдыбӕстӕйы раз сӕ куысты хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уазджыты ма сбуц кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уый фӕстӕ фембӕлды архайджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой, йӕ куысты бынаты чи фӕмард, уыдоны номыл мемориалыл. Ног азы бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты реабилитацийы республикон центр «Доброе сердце» сабитӕн. Фӕсивӕдмӕ уазӕгуаты ӕрбацыдысты Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ каст бӕрӕгбоны программӕ. Зарыдысты заз бӕласы алыварс, архайдтой конкурсты. Уымӕй уӕлдай ма сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой адджын лӕвӕрттӕй. Мадзал аразӕг парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайад. Ног азы хъайтартимӕ сабитӕ фембӕлдысты партийы проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты. В рамках реализации проекта партии «Единая Россия. Крепкая семья» ежегодно мы посещаем различные государственные социальные учреждения, посещаем детей на дому, это, как правило, дети из многодетных, малоимущих семей, дети, оставшиеся без попечения родителей. Поздравляем их с Новым годом, с Рождеством. Хочется отметить, что многие дети, они ждут этого дня. Дзӕуджыхъӕуы епархийы Цыппурсы бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта, зын уавӕры цы бинонтӕ сты, уыдонӕн. Се хсӕн бирӕ сывӕллонджын ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты чи хъомыл кӕны, уыцы бинонтӕ. Хӕрзгӕнджытӕ сабитӕн байуӕрстой адджын лӕвӕрттӕ, хъазӕнтӕ, стӕй хойрӕгты чыргъӕдтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ сӕ ныййарджытӕн. Алы сабийӕн дӕр раарфӕ кодтой Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Сывӕллӕттӕ сын радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай епархийы фӕсивӕд бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны программӕ арфӕтӕ ӕмӕ чырыстон зарджытимӕ. Ацы сахат сабитӕн Уырыссаг академион театр ӕвдисынц спектакль «Конек-горбунок». Епархийы минӕвӕрттӕ ӕдӕппӕтӕй бабӕрӕг кодтой 22 бинонты. Мы ждали, что к нам придут поздравить нас. Мы очень благодарны им, что все пришли и поздравили, и Дед Мороз, и ну, все, всех поздравляю с Рождеством, и спасибо им, что к нам пришли, не оставили нас. А тебе Ног азы бӕрӕгбоныл хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлдысты Доваторӕй проспекты хӕдзары цӕрджытӕ. Аргъӕутты хъайтартӕ, кӕфтытӕ, митын дада митӕймӕ. Сывӕллӕттӕн адджын лӕвӕрттӕ. Ӕппӕт уыцы хӕрзтӕ цӕрджытӕн скодтой цӕрджыты ӕмхӕларад. Ацы хӕдзары кӕрты бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнынц ӕрвылаз. Ӕмхӕларады уӕнгтӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой, цӕмӕй сабитӕ бӕрӕгбон бахъуыды кӕной. Лӕвӕрттӕ райстой 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Микрорайоны цӕрджытӕ ӕппынӕдзух ахӕм мадзӕлтты руаджы равдисынц, сыхӕгтӕ кӕрӕдзийы хсӕн хӕларӕй кӕй цӕрынц, уый. Сегодня мы организовали, значит... Нӕ уарзон, нӕ зынаргъ сабитӕн бацӕттӕ кодтам ацы хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Фӕхуыдтам Митын дада ӕмӕ Митӕйы. Лӕвӕрттӕ самал кодтам нӕхи тыхтӕй. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг нӕ депутаттӕн. Уыдон дӕр кӕрты сывӕллӕттӕн ӕрбарвыстой сӕ лӕвӕрттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар афӕдз размӕ райдыдта цымыдисаг куклатӕ кӕнын. Аразы сӕ бӕмбӕгӕй, йӕ арӕхстдзинадӕй Юлия Тимина хай кӕны сывӕллӕттӕн дӕр сфӕлдыстадон къорды. Дӕсныйы куыстыты иу хай фенӕн ис Тугъанты Махарбеджы номыл музейы дӕр. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ нӕ бамбӕхста нӕ уацхӕссӕгӕй дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Вату используем зигзаг, то есть это вата более хорошего качества. Ахӕм сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕны дӕсны Юлия Тимина заз бӕласы хъазӕнтӕ кӕнгӕйӕ. Куклатӕ аразы авд азӕй фылдӕр, бӕмбӕгимӕ кусы афӕдз. Сабитимӕ аив сурӕттӕ ӕрхъуыды кӕнынц сфӕлдыстадон ӕмхӕларад Мастерская чудес-ы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Юлия куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕмбӕгӕй хъазӕнтӕ саразын къухы уайтагъд нӕ бафтыд. Год, как я делаю ватные игрушки. Тоже вдохновилась работами таких мастеров, как Светлана Стасенко, Ира Волкова. Очень мне нравятся игрушки этих мастеров. Ну и решила попробовать сама. Техника это затянула. Как-то до этого я пробовала, мне не совсем понравилось. Может быть, просто тогда я еще не пришла к этому. А сейчас я поняла, что вата очень пластичный материал, с ней можно работать. Вата как пластилин, и я сделала морковку. Мы в этом году сделали впервые игрушки из ваты. Я сделала елочную игрушку гриб. Иу хъазӕн саразыныл ацӕуы ӕртӕ-цыппар боны, хъуыддаг сӕ ӕнцондӕртӕй нӕу. Фыццаджыдӕр уал ын сцӕттӕ кӕнын хъӕуы йӕ каркас телӕй. Уый фӕстӕ бӕмбӕг ӕмӕ клейстер, уый нымад у рагон техникӕйыл. Фӕстӕдӕр та райдайынц ахорын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ саразын къухы бафты ӕрмӕст хорз зӕрдӕйы ахастимӕ. Уӕд райгуырынц ног хъуыдытӕ. Сначала вам приходит идея, вы хотите эту идею воплотить, вдохновляетесь какими-то изображениями или картинками, или работами других мастеров. Мне хотелось сделать именно игрушки советского времени. Ватная игрушка у нас большую историю имеет, поэтому я использую вот фотографии деток, свои фотографии, фотографии знакомых деток. И уже после этого зарождается какой-то образ. Куысты хатдзӕгтӕ чыргъӕды ӕртын хъазӕны бӕмбӕгӕй. Сӕ иу хай сын равӕрдтой Тугъанты Махарбеджы номыл музейы. Уӕдӕ Юлия йӕ куыстытӕ арвитдзӕн наукон иртасджыты конкурс «Ступень в науку»-мӕ. Ӕркаст ацӕудзӕн январы кӕрон. Это ежегодный конкурс, который проходит у нас во Дворце пионеров. И там как раз-таки мы будем защищать работу о ватной игрушке, о истории ватной игрушки, о истории возникновения, о том, как создавались ватные игрушки. И на примере этой работы мы хотим показать, что старая игрушка может быть и новой игрушкой. То есть все старое возвращается, и можно использовать какие-то новые технологии для покраски ваты, для создания каркаса. Юлия Тимина ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы, ӕрыгон дӕсны кусы бӕмбӕгӕй куклаты коллекци саразыныл. Снысан сӕ кӕндзӕн советон мультипликацион нывтӕм гӕсгӕ. Сӕ иу ныридӕгӕн бӕрӕг у «Мой дадыр». Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ерыстӕ хоккеймӕ къахдзоныгътыл аив бырынӕй сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал ацыд спорты ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаджы бонты фӕлгӕты. Сӕ арӕхстдзинад ихыл равдыстой хоккейы ӕртӕ командӕйы ӕмӕ 14 фигуристы. Ӕдӕппӕтӕй 32 адӕймаджы. Уыдоны хсӕн равзӕрстой тыхджындӕрты. Зымӕгон спорты хуызты скъолайы хистӕр тренер Ӕрсӕгты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ зымӕгон каникултӕ ам арвыстой ӕхсызгонӕй, уыимӕ пайдаимӕ. Соревнования, любые выступления – это как праздник. Сӕхи кӕм равдисой, ахӕм ерыстӕ сывӕллӕттӕн сты бӕрӕгбоны хуызы. Цин кӕнынц сӕ ныййарджытӕ дӕр. Фадат сын фӕци сӕ хъарутӕ бафӕлварын ӕмӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Уӕлдайдӕр зымӕгон спорты хуызты чи архайы, уыдонӕн уыйбӕрц фадӕттӕ нӕ вӕййы хи равдисынӕн. Ацы бонӕй та разыйӕ баззадысты. Ӕнӕниз цардыуаджы бонты ӕрвылаз ацӕуынц ӕгас Уӕрӕсейы нӕ бӕстӕйы спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Сӕ сӕйраг нысан – ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Фондз боны дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы снысан кодтой алыгъуызон турниртӕ. Хоккеймӕ ихыл аив бырынӕй уӕлдай ма фӕсивӕд ерыс кодтой футбол, волейбол, рог атлетикӕ ӕмӕ баскетболӕй. Абон ӕппӕт спорты хуызты дӕр уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Дзӕуджыхъӕуы мадзал саразын къухы бафтыд республикӕйы спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Уӕдӕ сбӕрӕг сты футболон турниры хуыздӕртӕ дӕр. Архайдтой дзы 2010 азы гуырд спортсментӕ. Ерыстӕ арӕзт ӕрцыдысты физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ систы спортивон скъола «Юность»-ы минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты тренер Торнике Биганашвили дыккаг бынат бацахста командӕ «Спартак Алания», ӕртыккаг бынат та саккаг кодтой скъола «Барс»-ы футболисттӕн. Хуыздӕр архайджытӕ дӕр сбӕрӕг сты. Ӕгкацаты Сослан сси хуыздӕр дуаргӕс, Касаты Батрадз хуыздӕр хъахъхъӕнӕг, Пхалӕгаты Маратӕн та ӕмбал нӕ уыд ӕрдӕг хъахъхъӕнджыты хсӕн. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штолф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.